butig. Gulay. Guys, ngaon ta guys. Bawang dukot. Tara guys. Gulay Yan guys. Gulay. Tara guys. Sige guys, sige ka. Sige ka. Gulay. Tara guys. Gulay. Okay na guys. Abay Tara guys. guys. Tara guys. Ugaw. Tara guys. Ikaw na na. Ano ba? Aman naman guys. Mariana ka lang ate, duwa kami. Tanawan. Yan sa sila yaw eh. Wala sila eh. Naman na. Ano? Wah, sa nimo kuan ay tuga. Guys. Mga ngaon ta guys. Nihapon ta guys. Yan. Tapok na ta